warga binaan Pak Kalapas nan jo jajaran silih baganti memberi bimbingan dari agama sampai ke terampilan untuk kebakan hari kemudian. Terima kasih Pak Kalapas nan jo jajaran silih baganti memberi bimbingan. Menjadi warga binaan Pak Kalapas nan jo jajaran silih baganti memberi bimbingan dari agama sampai ke terampilan untuk kebakan hari kemudian. Terima kasih Pak Kalapas nan jo jajaran silih baganti memberi